Halo teman-teman, selamat kembali di kamar MJ. Ya, pada kali ini saya akan membahas kita akan saya akan mengajak kalian untuk membahas guide tips and trick bermain Stardew Valley ya. Dan pada video kali ini saya akan membahas bagaimana cara untuk menghapus data save ya. Jadi untuk menghapus data save itu gampang banget teman-teman. Misalnya kalian punya banyak data save ya, kalian punya banyak data save dan pengen dihapus, jadi caranya gampang, kalian tinggal load aja. Nah, nanti di data save kalian itu kalian lihat di bagian sebelah kanan ya. Bagian sebelah kanan ujung yang di situ ada tulisan delete file ya. Mana yang kalian hapus, kalian tinggal klik saja dan kemudian tinggal pilih oke. Ya, maka file save yang sudah kalian buat sudah terhapus. Ya, itu aja, semoga bermanfaat, sampai jumpa di video selanjutnya, dadah.